tullinnguupparput Qeersaat erlinnartuutaa taama qulequtalik. Andariap utoqqartagut tikillugit misilittagaat misigisaat ingerlateqqikkusutaallu pillugit oqaluasaaqatigai. Aallakaatitami oqaluttuartinneqarpoq Joel Ezekiassen, taannalu 2016-imi immiussaavoq. Ullumikkut oqaloqatissara Joel Ezekiassenimik ateqarpoq. 82-inik ukiulik, 1934-mi Nuup eqqaani Saarlumi inunngortoq. Joeli, meeraanerni eqqaamasatit suuppammita? Tassa artornartarlutillu ukiumi taavalu aasalleraangat nuannersorsuusoraanni nunaqarfinnguarput, taanna nunaqarfinnguarput Saarluk Asanartoq. Niuertarfeqannginnatta taavalu ataatarput qaannamik niuerniartarami Nuummut kaffisukkut illiallu taakkuinnangaat kisiisa aallertaratsigit. Uagut kalaalimiinnaat nerisaqartaratta. Namminnitsinni pinianngikkutta nerisassaqanngilagut. Tassa taamaappoq meeraallaratta. Taamaakkatta aamma soorlu nuannersorsuarmik misigisaqartarnikuuvugut. Issittorsuusarami taamanikkut 40, 45 eqqaanni taavalu qulleqarpugut ukusissanik. Taava sorsunnissuaq aallartimmat Amerikamiut aamma aalaatit qullersui ukua atuleratsigit suna tamarmi qaammarami petroliutertut iluartupilussuuvoq. Uanga atualerama qullerpoqarpugut ukusissanik atuarniarlunga ilaa qiaqqajaalertarpunga ilaa iliuuseqarpiarneq ajorama. Kisianni taakku utoqqartagut sungiusimasaqaqqigamik. Anaanartut tupinnartumik juulleriartornerani mersortuartarami. Illermut qaqariarluni. Taava ilaa taama tarrajutsigisoq tupinnartumik piginnaneqaramik. Isiginiallorissimapput. Ja, taamaappoq ilaa ullumikkut allat peqaleraat qujanartupilussuuvoq. Sunimmita pinialuttarsimavisi taamani? Tassa eqqannguatsinni suna tamarmi piniagassaagami. Aalisakkat assigiinngitsut avasseralaannguatsinni suluppaakkat, saarulliit, qeeqqat, nataarnat. Tassa tamakkua aalisaannarlugit piniartarpagut taava ningittakkersorlutalu inuusuttunngoratta. Taava aalisakkarinnguamik pisaaratta kuukiugu salittitaanik. Tassunga tassa taajartarisaratta. Tassa iluaqutigilluaqaaq Nuummi nuunnginnitsinni. Qatanngutigiippassuusimavisi tassa oqarputit anaanannit 14-iusimallusi. Ja. Sulerisarnikuuisimita taamani? Tassa ikioqatigiittorujussuusarpugut arnat aamma taakkua soorlu aleqakkut pingasut. Taamanikkut ilaa arnat suna tamaat suliarisarpaat. Ikioqatigiilluta uagutsitullu inukappiaqqatullu imaluunniit inuusuttullu. Aalisaqatigaluta meeqqat ilagalugit umiaasarsuaqaratta ilaa taava eqqannguatsinni utoqqaat ilagalugit aalisaqatigiittarpugut. Taavalu taakku tunisassatsinnik kursilertarpugut uluaatigut kiapisarineraa. Ilaa tassa akissarsilaartaratta ilaannik taamani kisianni uagut inuusuttuulluta alliartornitsinni uanga ningittakkersortarama amigaasaaqqamik. Taava tassa taamani kiilerpaalorujussuarpassuit ilaa pisaasarpagut. Tassa avasseralaannguatsinni qeerta eqqaani saarullippassuarnik ulikkaarami. Nuannertaqaaq ilaa taamanikkut sorsunnersuaq Amerikamiut sorpassuarnik pisiassassaqartileramisigut. Tassa qujanartumik kummertaarlutalu, ilullertaarlutalu, qarlittaarlutalu tassa suli tigoriartuinnarpugut taama atisat tungaatigut. Kisianni siornatigut anaanatta mersuinnangajakkamik pilersortarpaatigut taamatut amerlangaatsiaqitigut. Tassa 40-kkunni taakkua sorsunnersuup nalaani taamatut immikkuullarissumik pisoqarnerani qullitaarlusilu atisartaartorlusilu immikkut arlaannik Amerikamiut tungaatigut eqqaamasaqarpit? Tassa uagut taamaallaat tassa taanna malugisarparput tikeraartorpassuusarami sorsuusuit kanani avatinnguatsinni inuup niuertoqarsiat avatinnguatinnguani pingasorsuit kisarsimasaramik. Taava tassa takornarniartittarpaatigut, taakkuninnga landgangsfartøjerne taasarpaat sorsunnersuup nalaani ilaa. Uagut ila tassa nuannaartaqigaatta ila kalaaliugattami ila taamanikkut allamik misigisaqarneralu kisianni taakku aatsaat takulersugut. Taavalu timmisartorsuit qulagiuartarpaatigut Saarlumi ilaanni marluk. Tassa qaliatta qaavani normoqarami taava taakkua sumiinnertik ila nalujunnaartarpaat piluutit soorlu ajortussagaluarunik. Bogstaversuarnik peqarami qaliaqaaq nannaalluni. Amerikamiut sakkutoorpassuit ikaartaramik. Manersortaratsigit Tikkuumiuteqartarmata. Manersortuut tassami oqarfigiinnartarpagut manersortuut Tikkum, Tikkum, qatsukkaangami suut tunisarpaatigut. Tassa oqarputit kalaalivissuusimallusi taamani Amerikamiut pilinngikkallarmata. Kalaaliujunnaartitseqataasutut oqaatigineqarsinnaanerput. Tassami allannguisut. Tassami atugarissaarnitsinni Amerikamiut ukiulluartaqigamik, soorlu annaassiniarnikkullu ukiumik sikusaqigami. Kuukiuhu angallassuaq Qooqquni sikkussaasoq Amerikamiut sikusuussuat pulaffigeriarlugu kajallakkamiuk erniinnannguaq kaanngartillugu taanna nuannaarutigisaraanni nalunngilara. Kisianni ukua maani qallunaat taakkua oqartussaasut soorlu landsdelini massakkut siornatigut. Tassa isumaqatigiissuteqarnikuugami Amerikap tungaanut uagut aalisakkat Kriulitsilu akigalugit tassa Amerikap isumagiuartarpaatigut. Soorlu sunnersuup nalaani 40, 45. Tassa iluaqutaasimavoq arlaatigut taamannak Amerikamiut tikinnera. Tassami aamma tamarmik ila piumasaannarmik pisinnaannginnamik ila oqartussanik nakkutigineqarami taakku aamma. Soorunami kisianni allaatigut annaassiniarnermi soorlu Kangerlussuaq mittarfeqartussuanngormat. Tassa ullumi qujasarpunga ila atassuteqarfigilernga siornatigut umiarsuarluta Danmarkimukartaraluaratta kisianni mittarfiit taanna anartualeriarmat ila tassa nuannersumik angalasarpugut. Isi A/S aqqutigalugu. Inuiaqatigiinnut qanillattortarpat aliikkusersoqatigiillutik imaluunniit ungataaniiginnartarpat? Naamik imaat, uagut ataasiarluta marloriarluta pilugu Canada konsuliata, Amerikami konsuliata, tappikunga ila angallammi orninnikuuaatigut. Taavalu angallammi filmertippaatigut, taavalu tuluttut erinarsoqatigiinniarluta. Tassa uanga oqartarpunga ullumikkut ila taamanikkut tuluttut ilinniarsimagaluarutta ullumikkut immaqa Amerikamiissagaluarpunga. Uanga qallunaatut ilinniarnikuunngilanga. Atuartaratta atuaqqissaarluta. En timekkuutaarlugu ajoqitta atuartittaramisigut kusanaqaqqissaartumik ajoqi naalagiartitsisartunilu atuartitsisarami. Ullaakkut arfineq-pingasuinngaanniit uani tungaanut atuartaratta en timekkut erinarsorutta makkua geografi suna tamaat taakkua tamaasa immikkut. Tassa kusanaqqeqqissaartumik ila atuartitsisarput saamasorsuugami assorsuaq nuannersumik eqqaamasarakku. Sakkortuaq taamanna taamani ajoqiminngaanniit ilinniartinneqarluni? Naamik sakkortuumik taasinnaagaluarpoq kisianni sallaatsunnguamik ila ilinniartittarpaatigut. Imaappoq taamanikkut ila uagut naalattuuvugut, ila naalattorujussuuvugut ila angajoqqaagutta perorsarmatigut, imatut annertuumik imaat suannatut pineqarneq ajorpugut. Kisianni tassa soorlu upperisat tungaatigut ileqqorissaartorujussuuvugut, soorlu eqqaaginnassavara taamanikkut meeranitsinni nalliuttorsuaq juullilalleraangat juullerujussuarmi juullikkunni. Sissiliaqquneqarneq ajorpugut. Tassa taama nalliuttoq angitigaaq. Ja. Tassa taamanikkut ileqqoq. Ullumikkut tassa atuartitseriaaseq aamma allaanerujussuuvoq taamanikkorninngaanniit. Soorlu ukua oqaatsit ukunani utoqqarni siullerni paasisakka malillugit ilai soorlu tyskisut, franskisut, tuluttut immaqa aamma tikillattaarneqartarsimapput. Immaqa aamma sumiissuseq apeqqutaalluni, kisianni maannakkut aamma allaanerujussuuvoq. Maannakkut taamatut assigiinngissusaa immaqa aamma ernuttanik malugisimassuat, ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassa ila, Uagut angajulliit qallunaatut ilinniarnikuunngilagut. Taavalu kisianni kalaallisuinnaq oqaluttuuvugut, kisianni ullumikkut tassa qallunaatut kalaallisut oqaluttarpunga, ila. Kisianni taamanikkut maanga nuunnitsinninngaanniit qallunaat sanasorpassuit maanga peqartaramik ittuliorlutik. Taava uanga nuannarisarakkit ila alaatsinaallugit qanoq sanasut inuusuttunngorluta. Taava oqaluussiniaraangatta tassa taanna ilikkaatigisarparput. Kisianni tassa ullumikkut ila uanga aamma pingaarteqaara taakkuninnga oqaatsinik kisianni kalaallit oqaasii siullerpaamik taakku annerutippakka. Taavalu qallunaat aamma pisinnaagut kisianni ullumikkut taakkua ilinniarnialersussat tuluttut aamma nuannaarutigaara taamatut ingerlassappata. Ukumi qitornakka tassa aamma tuluttut oqalussinnaapput kalaallisut qallunaatut tuluttullu. Qitornagut. Angajulliit taavalu angutagut aamma tassa aallartereernikuupput. Soorlu taanna nuannerpoq ajunngilaq pisinnaaffigalugu oqaatsit. Uanga qallunaat ilagalugit tassa sungiusimaannarpara ila soorlu. Uanga naapikkaanga qallunaatut oqaluffigisarpakka taavalu naapikkaanga kalaallisut oqaluffigisarpakka. Tassa soorlu maani angajoqqaagaluat uani issiasut qallunaatut paasisinnaanngimmata ila taava oqalutteraangata nuliannut nutserussuttarpakka. Nulia qallunaatuleraangat aamma kalaallit taakkua nutserussuttarpakka. Nuannersorujussuarmik taamaasilluni ileqqutaanni assut nuannerpoq. Nulia eqqartoriaratsigu tassa 1957-imi nuliat naapippat. Naapinnersi oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Uanga uani napparsimaviani ukiut marluk portøriugama napparsimavassuani. Taava tassani sulisorpassuaqarama. Taavalu taama sygeplejerskit portørpassuit nuannersorujussuarmik tassani ukiut marluk sulinikuugama. Tamarmik ajunngitsorsuaq pinittartut. Taava taanna nuliara naapikkakku. Taava tappavani inerami sygeplejerskimut. Taava uanga maanga Nuummut utertussanngorlunga. Katikkatta tappavani. Taava Odensemi. Odense avatinnguani nunaannarmi. Meerartaarlutalu. Taava maani tassa nuliara massakkut ukiut 50 tassa maani ilagaara. Tassa taanna nuannersorujussuarmik inooqatigaara. Tassa ukiut 50 najorpusi. Suummita atatissimavaasi marluullusi? Immikkut kultureqaraluarlusi ukiut taamanna angullugit maannakkut 80 sinnerlugit ukioqalereerlutit. Sunami taava taanna atatitsisimasoq? Tassa ilakkuminartuugami nuliara. Aamma angerlartivitsinni uagut asimioqarfimmi taakkua nunaannarmiuugamik. Nuliara taamatut aamma taamatungajavik alliartorsimagami soorlu atortorissanngikkaluarlutik kissarsuutaannarnik soorlu tamakkuninnga ila uagutitulli kisianni soorunami pigissaarnerullutik ila. Kisianni nunaannarmiittut taamanikkut naapeqqaarakku ornittarpakka nuannarisorujussuullugu nunaannarmi sulinngikkaangama. Aamma nuliama pinngortitaq asasorujussuugamiuk soorlu Kalaallit Nunaanni maani ila. Qassutsiullu ila paasinnittartuni nuanneqaaq ila nerisassat tungaatigut kalaalinerngit suna tamaat uagutitut nerisalernikuugamiuk. Kalalinngorsimavoq. Tassa taamaappoq. Tassa uagutit tassa nalunngilara qimannavianngilaq ajortinnata. Ila soorlu maani nerisartakkagut kalaaliminerput puisit aalisakkat tuttut allallu ila uagut nerisarama taamanikkut meeraalluta immanaasui sulluitsut avatinnguatsinni sulluitsoqarami taava taakkua peqqinnartorsuugamik saarulliit tiguinik illoorlugit. Qaarsittartut nerisarpagut taamanikkut. Kuanniillu tamakkua nerisarilluarlugit. Ajornarpoq aamma naasortortorujussuugami taamanikkut. 87-imi oqarluni peeruppoq. Uanga tassa ukiorpassuit taama inooriarluni. Peqqinnartorpassuugami taamanikkut kalaallit. Allamik nerisassaqannginnatta pinianngikkutsigit taakkua kisianni peqqinnaqigami. Sulluitsup soorlu aatsaat tusarlugit sorpiaanersoq nassuiarsinnaavigit? Sulluitsup tassa tamaani maani sissi avatinnguani ila qeqqussat allaanerupput. Qeqqussat tamakku tissaqartartut maani takusarput. Kisianni taakkua naasaramik immap iluani. Laatiallit soorlu tamakkua imaattoqanngitsut. Sulluitsut putoqanngitsut. Ila immilitsiinnariarlugit qaarsittaartut nerisaratik. Uanga tassa isumaqarpunga ukiorpassuit aamma aatsaat qanittukkut taakku ajortilaarnikuuvugut. Alla isumaqarpunga aalisakkat nutaat angajoqqaat nerisinniartarpaatigut. Nutaavinnik ila allaat ajornartinnagu. Tassa taanna puigunngisaannarpara. Anaananniit taakkua sulluitsut ilikkarpigit qanoq tigoorangassaanersut imaluunniit qanoq suliassaanersut? Tassami uagut unamminermi peertiartortarpugut aamma ataatama piiariartortarpai. Immaqa sininnerani nuingajattartut mannguininngaanniit peeriarlugit. Taava aggoriarlugit igaasarsuarmut imermik tarajoqartaramik. Taava unnuiseriarlugit aqaguani nerisarpagut. Susunneqarpammita? Tassa mamartorsuugami. Tassa kisianni uanga massakkut aamma tassa ilaanni nerisarpakka. Aamma taamaattunik perusukkaluarpugut massakkut. Saarulliit tiguinik akullugit peqqinnarnerit taakkua. Pinngitsoornatik nalunngilaat kalaallit amerlanerit utoqqaat utoqqasaallu. Ilaasa perusuttaraluarpaat. Naluara takunikuunerlugit pisiniarfinni pisiassaanersoq imaluunniit kalaaliaqqami. Naamik, aatsaat pitiilisoqaanga, tassami imaat, immaqa piniuttarpaat. Nalunngilara taanna ilisarisimasaa piiaasisimasoq akianinngaanniit utoqqasaanut ila tunniussassaminik. Kisianni peqqinnartuupput. Soorlu makkua ila tuttu aqajarui. Taakku uagut orserlugit nerisarpagut. Tassa aamma taanna meeraanerminninngaanniit tassa taakkua neriuartaratsigit ila. Nuup Kangerluani pavunga pulaseraasa ujarassuarnut meeraalluta. Ipuinnarluta ukiut ullut tallimat. Taava isukasianiinnikuuvunga aqqalunnut ukioqarlunga taanna pileriisarsuagaluat piiaaffiginiarlugu. Tassaniinnikuuvunga sermikilligalu aqqalunnut ukioqarlunga. Nuannersorsuaq kingornalu tassa palleqqinngilara. Ullut tallimat ipuinnarlusi imaluunniit qanoq? Umiaasarsuaqaratta. Taava Saartuminngaanniit maani apersortitsisoqaraangat qatanngutinnik uteriarluta juulip qeqqaninngaanniit qummut tungaanut ipuinnarluta aallartarpugut. Iputtut tallimaasarput, taava aquttoqarluni aanaga, taavalu qaannat marluk ataataga, ataatallu illua John Thorsenip aataa, Otto Thorsen. Tassa aamma nuannarisarpara Otto taanna qanga inunngorsimavoq tappavani ujarassuarni. John aataava. Tassa allagaatigaa maani qangalu peerussimasoq ilaa. Aajuna uaniippoq assinga qajartortoq. Inuit maani piniartut kingullersaat ilagigunarpaat. Qamasoq kanassunik assinikuugakku. Assinga aamma uaniippoq utoqqalilluni peeruttoq. Suna immikkuullarissutigigamigit taassuma qanoruna nuna taanna taangi ujarassuaq imaluunniit Ottup inunngorfigisimasaa? Ujarassuit. Ujarassuit. Tassa taakkua qatunaatsiaqarpoq tappanna ilaa taanna qarmakkani oqaluffilik. Taanna ilaa. Tassani ilaa arlaleriarluta ilaa uagut tappavaniittarpugut ilaa. Soorlu aqqusaarutsigu innajuat eqqaatigut tappavunga ukiut ullut tallimat missaani sisamat tallimat eqqaani. Tassa. Suut aasarsioriartorlusi imaluunniit? Tuttunniarluta. Ataatartut tuttunniartarami. Tassa taamaattumik qatanngutikka aleqakka ilagalugit tassa nuna timaannarsuuvoq. Inuit timaaliartunik taasarpaat. Taakku Qunngormiut, Kapisilimmiut, Uummannarmiullu tamarmik pulasaramik tappavunga ilaa tupersimaqatigalugit ilaa nuannersorsuarmik misigisaqarfigisarpagut. Suummita eqqaamavigit taamani? Ataatsimualaarnissinni. Tassa uanga eqqaasama ilagisarpaat taanna ataqqisarakku Rio Polo Ringsi Kapisillit nunaqarfiani pinngortitsisoq. Tappavunga tupersimaqatigisaratigit, pulaartartugillu uagutsinnut aamma ajunngisaartaqimmata ullumikkut puigorneq ajorpara ilaa taakkua aappariit utoqqaligaluarlutik ilaa Tappavani aamma ilagisarmatigut. Soorlu aamma taanna Abraham Abrahamsen tussiuteertorsuarput juullisiummik. Taakku nunaqqatigisarpagut aamma. Imatut oqalualaagallassuunga. Aappalaakkut pulajartortarput uagut qaqqani taasartagarput Innajuata iluatungaani. Iluliarpassuit akornanni tusaalertarparput meertorpalaq. Savaaqqat meertorpaluttut. Angallallaatut takusinnaanagu tassa paasisartarparput aappalaakkut takkutilersut savaarannguat marluk nassartaramik. Suu. Tassa mikinerini paarissallugit. Angajoqqaavi tassani Uummannami Qeqertamiiginnartarami. Taavalu tassani uagut tupitta qulaatungaani pitullugit nerisittaratsigit mamartorsuarnik. Tassa puigorlu ajorpara. Meertorpalussuaq. Meertorpiaq. Ernera taanna aappalaakka ernera peqatigigakku. Marluuttut ilaa tassa taakku paarisaratsigit. Uanga puigorsaannarpara. Taava taamanna ataatsimualaaraarassi qanoq sivisutigisumik tupeqatigisarpisigit? Tassa soorlu timaaliaraangamik ujarassuarnik uteqqikkaangata sivisunngitsumik silamut aallartarpugut. Uagut pulagaangat ilaa aggustusip aallaqqaataa tikitsinnagu tappavunga aputereertarpugut. Taavalu tassani tupermiittaratta silavariartortuta qungutungaanut aamma aavaqqittarami. Taavalu uanga alliartornitsinni ilaanni aavaqataaleriartorama ilaa nuannertaqigami ilaa. Kisianni massakkut ajornaqaassaqilerpunga. Aamma taamani misileqqaarsimavat qissersimaneqartutit. Taanna oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa arfineq-marlunut ukioqarlunga ataatama timmiarsiuk ataasilik patroni sanavaa paassaa mikisunnguanik sakkukitsunnguanngorlugu uunga tunnissaanut sakkortussanngimmat tuinnut. Aamma aqassinnguaq taanna soorunami umerluariarlugu pisarigakku. Tassa nunaqarfimmiut tamarmik ilagerpaat. Suppaliortarami taavalu peqangaqqaartut. Puiunaasimassaqaat taamani meeraallutit. Tassami taamaappoq. Qujagitsittaqigaatit ilaquttatsinnik ila nalliukkaangatta tamarmik kaffisoriartortarami ullaannguakkut. Nuannequtaa taanna puigorngisaannarparput. Ilaqutariikkatta anaanama angai anaanalu Otto Thorsen nunila aammaalia ila qitorngaattumami allaanngilagummi tamatta tassa qatanngutigiittut. Ila uanga taama oqaannartarpunga ukiut taakkua meeraanitsinninngaanniit alliartoqatigiikkatta. Nuannersorujussuuvoq. Taamani saarlumi inuit qassit missaanniippat? Inuit 30, 40 missaanni meeqqat ilanngullugit eqqaamasarpara. Takkuttoqartaraluarpoq, maanngaanniit ilaqutariit ilaasa tappikani ukiusarput. Kisianni illut arfineq-marluk oqaluffinnguarput. Taavalu taakku ilaqutariit Inuk Poulsen, Jens E., Claus E., taakkua anaanama ilaqutaat Peter Rasmussenikkut massakkut ilaqutaat, kinguaat maani Nuummiipput amerlanerit tassami uagutsitulli. Tassa taakkua uanga oqartarpunga inuit taamanikkut allaanipilussuupput pissutsimikkut. Ii soorlu oqaannassuugut qujaginnittaqigami meeqqanut taavalu oqaqqissaariuartarlutik ila nangertilaaginnartarlutik aammalu piffissaqarfimmiut ikioqatigiittaqigamik arlaat ilagiuartarami misigut soorlu John anaavata ilagiuartarpaatigut aamma. Uagut aamma taakkua peruterigaluartut ilagiuartarpagut. Ataqatigiinnerujussuaq taava taanna misigisarsimavarsi? Ilaana. Tassani ila uagut taamanikkut nangartortarpaatigut ilaannikkut kisianni ila perorsarnikuuaatigut ajunngitsuinnartumik. Ila suna angajoqqaama suna tamaat atisassatsinnik, taavalu nerisassatsinnik, ileqqoqarnissarput inunnut allanut, upperisarsiornermut, tassa taakku uanga taama apersortikkama palasip ilinniartikkamisigut, taamanikkut upperisarmut pikkorinneramisigut. Tappavunimi ajoqitta ajorsuulluartarmatigut. Tassa 1950-ikkunni, 1952-imi nuupputit. Ja. Taava Nuummi Taamani portøriuit? Ja, tassa portørit taanerpaat kisianni assigiinngitsorpassuit suliaqartittarpaatigut. Suna tamaat suliarisarparput. Annikitsunnguamik akissarsiaqattaaraluarluta kisianni aamma unnuami ilaanni pisiaqartillugu tassa suliaqartittarpaatigut. Taava uanga soorlu tamakkuninnga napparsimasut inaanni taarsigassanik ilaa soorlu ilflaskinik taasarpaat taakku anersaartuutit. Tamakkua ilaa nunguttoornissaannut tamakkua isumagalugillu. Kisianni tassa nakorsaat ataasiinnaagami niviarsiartoq ataasiinnaalluni. Taavalu sulisut amerlalaat arnat taakku igaffimmi taavalu imaat. Taakkua psykiatriskinik taasarpaat. Taakkua ilaa Nuummunngorniartullu. Tassa taakkua taamanikkut assut nuannarisarpaat suliffigalugu. Aamma Sanamik pikani nuannersorujussuarmik. Immikkut eqqaasinnaasarneq eqqaamasaqarpit? Taamanikkut mislingertorsuaqarami. Maani tamaanga peqqaarnikuulluta. Tassa uanga aamma ilanngullunga napparnikuuvunga ilaa suligaluarlugu. Aamma napparsimasut ikiortuartaratsigit. Atuaqqorsussuarmik atoramikku tappavunga ilaa uninngavigalugu. Taava ilaa tappavunga peruluttut. Tappavanngaanniit napparsimasut tungaanut akiutinut akiartuut amukaattarpagut. Taava uagut ilaa suleqatigiilluta. Ilaa qasuersertarpagut aamma ilaa soorunami takkajaarujussuugami ilaa tasamut. Soorunami amerlanerpassuit eqqaamavaat taanna mislingi taanna atuummat. Kisianni tassa qaangerparput. Ukiut taava qassit portøritut sulivit? Tassa taavani ilaa ukiut ima, ukiut ataaseq tamaanga 52 pigatta 53, 52 53-imi. Danmarkimut aallarnikuuvunga 55-imi. Taavalu tappavunga portøriuvunga ukiut marluk Odense Amtssygehusimi. Taavalu uteqqillunga maanga aamma maani portøriuvunga Sanami. Taava soraarnikuuvunga. Taava pinialuttarnermut sangunikuuvunga. Aalisakkat imaluunniit puisit? Aalisakkat, puisit tuttullaat. Tassa qitunngakka allereersut. Taakku ilagalugillu anguttakkalu. Tassa nuannersorsuarmik puisinniaqatigisarpara nuliara aamma. Tassa nuanneqaaq, asimi angala illuaqqarattami tappikanisaarlu eqqinnguani kanassuni. Nuannersorsuarmik feriarfiup nalaani aavartaat tappavani. Soormita ilinniarsimallutit pinialuttarneq toqqarpiuk? Tassa taamanikkut ilaa piniartut nukappiaqqamik inanngortoqaraangat tassa piniartuussooq. Tassami aamma pilersuisaratta inuusuttunngortinni ilaa akioqatigiilluta pisaratta. Taamanikkut tassa suli ileqqoq. Uanga nukappiaqqanik angajullersaagama. Maanga pigatta ilaa uagut arfineq-marlunninngaanniit fjortenip tungaanut kisitta atuarnikuuvugut. Qatanngutikka amerlanerit maani Nuummi atuarfimmiipput. Taakkulu ilaa atorfinittarput juumuussuarmik politiinut allanillu. Taanna aamma sioriartornermi ilaavoq. Taava suli maannakkut pinialuttarpit? Naamik, tassa ukiut marluk pingasut ilaa nissiukka ajortunngormata aallassaarpunga. Tassa angallateqaraluarpugut kisianni tassa utoqqalinerama, utoqqalinerama qitera ajorami. Taavalu pisussinnaanngingajakkama. Tassa angerlarsimaannangajattarpunga kisianni allaat taanna ikkussaa pinngikkukku allamik ajorami inuunerput. Nuannerpoq ilaa utoqqaligaluarluta. Ukiorpassuit immitsinnut ajoratta. Ilannguagullu ilaquttorpassuaqaratta. Immitsinnut aliikkusersorujoortarsimassuusi nuliallu. Tassami ilaa ilakkuminartittaqigakku, qitungagut soorlu ernerput panippullu ernguttagullu takkuttuartaramik. Ilaanni ikiortarlutalu soorlu pisiassanillu una kisianni nuliara ullut massakkut ullut tamaasa niuernialertarpoq. Uanga aamma anissaarnikuuara tassartunga ilaa taamaallaat majuartarfik ingerlarpiarsinnaajunnaarama. Qanoq ippa taamanna utoqqalilluni pisinnaarsuureerluni, pinialussinnaakkuttooreerlutit, piniartutut inooreerlutillu, nukissaqarluarlutit, maannakkut 82-inik ukioqarlutit pitsorlulernerit ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassami artornalaarpoq, aallarusuttaraluarpunga kisianni tamarmik nangartarpaannga ila pitsortunnera. Kisianni ukiorpassuit taamaasillutta inooriaratta nuannaarluta eqqaamasorpassuagut ila ullumikkut. Maani illoqarfinnguarput sissap qulinnguani alianaatsumik inissisimagami isikkivikkullu. Ullami periarfissaqarunnaarnikuugami angalaarnerup tungaatigut tassa utoqqalinerput nuannaarluta atorniartussaavarput. Takusinnaavara aamma kakiortissimasutit saamerlikkut talikkut nuliavit atianik. Qangamita kakiortikkamik? Tassami aamma kingulliullunga ila taanna aappaalernaguluunniit immaqa toqqaarlugu, ilagileqqaarlugu, kakiortinnikuuvunga. Atia taassuma. Taakku naamik. Taava qanoq kakiorpaatit taamani Danmarkimi, suummita atorpaat? Tassa maskiinami maskiinami tassa ullumi atugaat immaqa imaat. Sakkugissaarnikuupput, annermarput taamanikkut kakiortikkama taanna annikikkaluaqisoq. Tikkagun. Taava immaqa allanik kakiorneqarpit taava, taannaannaavaluunniit? Naamerluinnaq. Tassa. Allamik naamik. Aamma nuannaarneq ajorpakka amerlanerpassuarnik kakiortittut. Ila soorlu peqqinnernissamut tungaatigut soorlu. Taanna una annikitsunnguaq kisianni. Alutornarpoq 82-inik ukiulik kakiornili. Ja, anguttama ila, anguttama takunikuuaa, assinikuuaa, aataa ila sunaaffa taamaattumik kakiornikuusutit ila. Nuanneqaaq ila tassa. Alutorisarsimassavaa. Ja. Kisianni tassa ukiorpassuit ingerlanerini tassa assigiinngitsunik misigisaqartaqigatta ila. Soorunami artornartunik nalaataqartaraluarpugut qatanngutinni taakku peeruttunik kisianni tassa ilaqutariippassuugatta immitsinnut najortuartaratta juullikkut nalliuttut, nalliukkaangattalu ukiut taakku qaangiuttut nuannersorsuusarpoq. Maannakkut juulleriartulerpoq aasiit, sapaassuit tikiliivippagut aallartilerput. Arlaannik sapaassuit aallartinnissaannik piareersaateqartarpit? Tassa soorunami naalagiarneq taanna pingaarnerpaanut ilaareertarpoq. Kisianni ukiariartulernerani juullimut akissaqarniassagamik angajoqqaakka. Ataatarput terianniarniarluni pullasersortarpoq. Allallu nunaqarfimmi taakku piniartut ila tamarmik. Taavalu aamma apippiannginnerani orpiliassatsinnik taakku kalaallit kakillarnat taakkuninnga tassa aggiussisarput. Taavalu nillataartumik pisillugit. Taanna ilaa nuannersumik illunnguatsinni juulliaqqami aqaguttoq 23-anni innartitaasarpugut illermi Tunumut saallusi ila ataatarput orpiliannguamik sanasoq. Taavalu immitsisusukkululluta pilluta, pilluta tassa nuannersupilupilussuusarami juulliaqqami, tassa juullikkunni. Ullaaq iteriaraangatta orpiliannguarput ikillugu naneruuteerannguani igalaatigullu pilerluta. Nuanneqateqanngilaq. Tassa taanna nalliuttorsuaq angusaqigami, ullumikkululli. Ukioq mannami arlaannik pilersaaruteqarpit? Naamik, tassa sanaluttarama. Qamaniipput ila nuliara sanaluttarama aamma peqatigiiffeqaratta ila taanna assagut. Taava katersortarfimmi. Uanga taakku ilitsoqqussakka ajagaq. Ataatagaluaq sanaattarami-sigut. Taavalu nutsoruutit taakku usumakku atortarpaat suli. Tassa taakku sanasarakkit. Tassa uanga pingaartittarakku inoqatigiillitsinni taakkua qanga uagut meeraq nukappiaraalluta pinngussagut. Allamik pinnguaqanngilagut. Tassa taakku meeraqanitsinni Issittorsuaq ila persortorsuaq anisinnaanani illutta iluani qatanngutigiilluta nukappiaq aliikkutarisaratsigu. Tassa salasalerakkit. Immaqa Nuummiut tamarmik massakkut taamatut peqalernikuupput. Ingerlateqqippatit taamaalillugit? Ja, ja. Tassa aaqqak immaqa takusinnaajumaarpat natinnak. Tassa meerannguaqarpusi marlunnik, ernutaqarlusilu sisamanik, tallimanillu ernutaqqiuteqarlusi. Ja. Taakkua pilerneri qanoq ippa ilissinnut? Tassa nuannersupilussuupput qujagaqaagut. Uagut marluusuta paariuartarpagut nuannersumik. Soorlu nuanaaleraangata akiukkaangatigit maani ila tamanna naallugu ilagisarpagut. Taava qimmeqaratta. Taakku sisamannguit ataatsimi soorlu aasaanerani atuarunnaarnerup, tassami aasaanerani maani tukkusaramik, tukkututik qimmit pingasut niviarsiaqqat marluk, nukappiaqqat marluk, tamaani tukkusarput. Aap. Nuannersorsuarmik uani. Tassa paariuartarput utumat tikillugu ila pisariaqartikkaangatigit ila ukiarmi ernutartaaratta niviarsiarannguamik. Tassa aamma tassaammat pulaartittarpaat. Tassa nuannaarutigeqaagut. Kisianni ajortinnata tassa ilagiuarniartussaassavagut. Aanaqqi taakkununnga meeqqanik nerisitsilluartarmat nereqatigalugillu assorsuaq nuannertarami. Qimminnguarsi Charlie soorlu aamma meeqqassitulli pigunarparsi. Atarpasittorujussuuvoq ilissinnut. Tassa taanna panitta qimminnguaq ila panipput suliserani paariniartaratsigu kisimiissanngimmat ulluunerani. Tassa Aanaqqi qujagisorujussuugamikku. Kisianni aamma qimmiuamik ila pilikalaartarpoq. Kisianni ila naalattorujussuuvoq uagutsinnut. Unnuaq naallugu sinittarpoq. Taava ullaakkut pakikkaangami orneriarlugu ulussakkut niulertarpagut tassa naammalerput makinniaat. Itersartarpaat. Ja, tassa ullaat tamaat taamaappoq. Tassa ileqqu. Taavalu queriartortarpoq ima ullormik TV-riarluni. Ila anaariartorluni. Qanortuun sivikitsigisumik maani illup iluani ikkaluarluni. Aatsaat ornittarpoq. Taava nerusuleraangami. Aanaqqi. Huu! Kalerrittarpaa. Portileraangami. Attajoorneqarami soorlu sisamat eqqaani ilaanni nerisarpoq. Nuanneqaaq ila. Ja. Charlie. Tassa uagut qimmikkaarnikuugatta tuttut qimmiat ukiut 16, 17. Ilagiuartuugatsigu taava ernerput Mikaelli aamma qimmittaarnikuugamik. Ha? Og 16 år. Aa, 16, ja. Tassa uagut aamma ilagisaratsigit taakku nuannersuerujussuarmik. Aneeqatigaluqqamani ila silagissuarmik. Ila uanga naamik asannittorujussuuvunga qimminut ila una oqartarpunga ajortinnagami ilagiuassavara. Ila tassa una piginnittoqartissimagaluarama allanik. Tassa nikittaqattaarluni. Taava maanga peqqaarami allaat nipilussugaluarpoq massakkut allanngortupilussuuvoq. Ukiut qassit maaniippa taava? Ataat. Ukiut ataat missaat ikke et år siden. Han fik ham. Det er halvandet år. Ja. Tassa ilagiuassaaq. Uangami ila nuliarniaraangat. Kisianni illup iluani suni ajorpoq. Se utaqqarisaajunnartarpoq imaattoq nuliarniaraangat uanga ilagiinnartugut. Taava aleqquisiinnartarlugu. Uanga illoqarfiliarlunga ajorama. Tassa nissuk pillugu ukua isikkakka ajortinnikuugamik qiseralu. Utoqqarnik apersuininni malugisarpara arlallit isikkamikkut ippigisaqartut ilai ameertitilaarsimasut. Nalinginnaangaatsiarpa taanna utoqqalilluni? Tamakkularpoq uanga anaanagaluara niuertinnikuuvoq tassa aamma soorlu kalaallit kameqartuartuugami qanga. Taavalu støvlinnittuarannguit. Aamma ukiuni kingullerni atoqqaligaluartut atortaramikkit. Taava ingerlanerani ilaa soorlu pinngitsoornatik isikkat. Taakkua kaaviffiigamikkit. Uanga malugara tamanna. Takussagaluarpat niuarama kingornaat. Taava nissukka ukua aanaarput. Pisukkaangama allaanngillat ataat alukka pullartallit. Taava nammineerluta maskiinamik pisigatta Danmarkiminngaanniit. Alu ataannut sarfalersuutit. Tamarmik qaangiupput. Tassa iluaqutigigakku. Aanaarunnaartillu isikkakkalu iluarsipput. Immaqa tusarnaartoq tusaasinnaavaa eqqannguatsinniippoq qimminnguat anersaartorpaloriuk. Ja, tassa ilassaq uumagaat uanga misigisaqarnikkut uumagaat tappikani nunaqarfinnguarput taanna massakkut inoqartaqigami illuaqarami aamma nuannarisartupilussuugaat najorlugu tappinnga aamma silagissuup nuannaartaqigami kiatsikkaangamigami aamma taanna kanassut eqaluqarfinnguarput. Taava meeraanitsinninngaanniit qimakkaluaratigut tappikungartuartarpugut tassa aasami angajoqqaat ilagalugit. Tupersimallutik kisianni illuaraliornikuugama ilaa utoqqalilersut. Tassa nuanneqaaq. Ataatsimoortarpisi taava aasakkut? Tassa ataatsimoortarpugut nukaraluarpoq salaat illuaqarami aamma jorngua. Taava panippoq aamma illuaqartoq tappikani. Tassa kisianni tappinnga unniarpallaartarunnaarpaat. Massakkut angallat sukkasoorsuit ilummukaannerusarami pavugut Nuuk Kangerluanut. Siornatigut ilaa tappinnga aamma unniarluartaraluaramik eqalunniarfigalugu kisianni ilummut ingerlanerusalerpoq massakkut malunnartorujussuuvoq. Ilaanni inoqarpiassaarpoq taanna. Joel Ezekiassen, 82-inik ukioqarputit. Uummatinnguarnilu pateerilerseqqammerlutit sapaatip akunneri kingulleq. Kingumut qiviaraangavit inuuneq takuleraangakku qanoq eqqarsaatigisarpiuk? Tassa eqqarsartarpugut peqqissimatsitaagama. Taava soorlu soorunami annernertoqartaraluartoq kisianni ukiorparujussuit ilaa soorlu aalisarnikkut, aavarnikkut, artornartunik suliaqartaraluarluta kisianni ukiut taakkua makku angugakkit. Tassa qujasaqaanga ilaa tassami ullumikkut qanoq oqassanerpugut nappaat ilaanni takkuteriataartarmata aamma soorlu massakkut tamaani ikiormannga qujaqaanga. Ja, neriussuunga ukiut 100 angussavakka. Nuliaralu ilaa ilaqutariippassuaqaratta. Aamma inuussuaqqutittuartarpunga. Massakkut takuneq ajorakkit nuliara angertaraangami tamarmik inuussuaqqutisarput uannut. Tassa nuannersoq ilaa utoqqaallu inuusunnerusullu tamarmik. Aammami ilisariarpassuaqaratta. Una ukiorpassuarni maani sulinikuugami ukiut 31 saanami sygeplejerskeuluni. Taavalu paarisorpassuaqarami taavalu naluusorpassuaqaratta ilaqutaqarlutilu. Tassa nuannersoq. Utoqqalillunimi tassa una pingaarnerpaanngortarpa inuunermi? Naalanneq. Imaat. Uanga massakkut aliikkutarisakka sanaluttалernikuugama utoqqasaanngorlunga. Taakkua assigiinngitsut iveriteerarpassuit allallu taakku ajakkat kumigutit naneruuterfiit suna tamaat assigiinngitsorpassuit sanarujoortaat. Ullaakkut qulilugu eqqaaninngaanniit makkua IT-hallinut aamma atortut ilanngullugu aamma inuarakasiit kalaallit aasami qanga eskimuut tupami silataani bikinilertut aneertut. Takussavatit. Tassa massakkut suliassaarukkattarpunga kisianni naneruuterfinni aamma sanasarama. Tuttunatsuinnavit ila sanasarpunga. Attammi atortussaqannginnama naneruuterfinnut inuaqqanut, aamma taakkua pulaartartut, aamma tamakkuninnga sanagama arlalippassuarnik. Tassa ila tamakkua ila siulitta. Kisianni tassa oqartarpugut taakku kumigut ingerlattaramik ila assut iluarisaramik tuttut nassuinik kumigut qisuttalertugut. Tassa takussuagut perusukkuit piniarna. Aappaa aamma, una. Una 1956-imi una asseqajartortoq, ortu una ila? Tassa 60-ikkunni, 60-ikkunni tassa qajartoq kigutti ilagigunarpaat. Takusinnaavat tamarmik puisinniarnermi atortuit tamarmik. Unaana suna? Taanna allunaaq, taanna ila uani issuumik assinga, issuumik assinga ila. Taanna ila uunga imusarpaa taanna puisi naalikkaangamikku taanna allunaaq ilaanni unaavanut atortuuvoq allasorpoq. Taava avata peertarpaat. Alutornartorujussuuvoq una asseq isiginnaarlugu. Qanoq qalipaateqanngikkaluartoq takuneqarsinnaavoq qajap isikkua taavalu pisatai. Taava una qanoq taasarpaat saavaniittoq? Qanoq una, uanga puiguipparaatigut. Taava avataqarpoq. Aajuku immaqa. Ja, ja, atortui unaakkut. Ja. Tassami. Tuna tamaat atortui. Suumuna eqqaaniittoq? Tassa Kalatsuni tapikani saarkitinnguani, illuaraqarfiit uaniippoq illuaraq taanna. Una aamma assi alutornavikkami qalipaatilik tassa ortu qajartortut tikikkiartortut. Ja, takuneqarsinnaavoq. Kuak uani ilaa tassa aajuna, assinikuusoq soqutigisaqqigakkit taakkua sumiikkaluarlungaluunniit soorlu tamakkua nalunnginnakku aamma tassa ukiorpassuit piniartuunikuusoq. Aamma uagutsinnut ataserujussuugami ilaa taava nunanilu ilaa qitornaalu tamarmik. Taava tassa nuannaaqutigisaraakka taakkua uanga pigigakkit. Asserpassuarnik peqarama. Uani assimi qalipaatilimmik takuneqarsinnaavoq ortoq qajartortoq tikikkiartortoq taavalu saamiata tungaaniipput ilaqutariinnguit tassa. Taakkua nutaaliaanerusunik atisaqarput. Taava talerpiata tungaanut qiviaraanni immamut tassa ortoq qajartortoq. Taakkua kulturit nutaanngoriartornera. Ja, kalaaliussutsit taanna malunnartorujussuuvoq. Ja, tassa nuannersut ilaa tassa. Taakkua ilaa tamatuma nalaani maaniittuugut ilaa nuannissagaluaqaaq. Naasunnguaq pilara Sikkernerissaqisoq. Sikkernera asiussanngilaq. Paarilluaassavara. Naasoq ilinnit pisara. Uummaavoq qorsuulluni. Sikkernera aamma naakkanngilaq. Paarilluarparalu. Naasoq toqussaguni. Nallinnangaalerluni. Sikkernera taava naakkassavoq. Qullililersilluta. Illit asasarpernatit. Taannaajuassaguit. Ikkussavat naasoq uummaaqisoq. Pillualersilluta. Naasoq ilinnit pisara. Uummaavoq qorsuulluni sikkernera aamma naakkanngilaq. Paarilluarparalu. Aallakaatereerparput qulequtalik Qeersaat erlinnartuutaat. Antariap utoqqartagut tikillugit misilittagaat misigisaat ingerlateqqikkusutaallu pillugit oqaluasaaqatigai. Aallakaatitami oqaluttuartorineqarpoq Joel Ezekiassen.